Risalat liman, yenna-tt-id zik ccix, zik. Ccix i tt-id-yennan, kter n 90 sna seg wasmi i d-yenna awal-agi uma tsellem. Kter n 90 sna. D acu i s-yenna? Zik amek i sɣarayen? Mačči am tura, tawerqet, astilu, ukada. D allaɣ. Allaɣ. D netta i d disque dur, d wa. C'est pour ça que imusnawen n zik, imɣaren n zik, ur ttkilen ara f stylo, f leqlam, tteklen f allaɣ. Allaɣ, yefka-yas Rebbi les capacités, mačči am tura kenni 6 les giga, neɣ 16, neɣ 32. D leɛǧeb i d-yefka Rebbi deg wallaɣ. D ddakira, wagi, yebɣa ad sen-yexdem l'examen. L'examen final, yeɛni limtiḥan laxir. Ini-d awal, ad trebḥeḍ, ad txesreḍ. D awal. Yuweḍ yiwen candidat, mutṛecceḥ, ini-as: "A Rebbi, tehduḍ ul-iw ar ṭṭaɛa ad iweffeq. Ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Ini-as awal yelha, meɛna ixuṣ. Anda ixuṣ, anɛam a ccix? Ini-as ur qqaren ara medden ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq. C'est normal. Win yesɛan adrim ad isewweq. Iruḥ ar ssuq n Mayu, neɣ ssuq n Beclul, neɣ ssuq n Tubiret, ad yeqḍu. Anda-t urgaz ara isewwqen? S wawal, s yiles. Ad yeqḍu, tiferkiwin nzant, s wawal, mačči s wedrim. Lɣaci uɣen zzwayel, wasail nneql di zzman-nni, s wawal. Zenzen ixxamen, kulci s wawal, awal, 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 asmi yesɛa azal, d netta i d la devise. Ini-as: "Anɛam a ccix, anda ɣelḍeɣ?" Ini-as: "Ur d-qqar ara ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, ini-d ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq." Iɛawed-as-d: "A Rebbi, tehduḍ ul-iw ar ṭṭaɛa ad iweffeq, ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq."